silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone. Pag-picture o pag-text kung bako man importante. Hurog na sa laog kan Santa Mesa. Mantineron tatabi ang solemnidad asing kabanalan kan simbaan. Asin orog na ang selebrasyon ng Santa Mesa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabos. Sangaran ka na asin kan aki at asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadonongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padosang balikan sa mong pag-aboso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli kay ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, dai kaming mabibiri kang kundi ika mamumuto na hama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Matindog po ang gabos para sa angelos. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. In the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa nga ng iba ng aking Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po, Domingo, ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang satuya pong mga mass intention, siyo ang mga minasunod. Thanksgiving of the following. Doktora Maria Danilin Meraflor, Belches family, Binzel Imperial and family, Tricia Regine Bermelio, Nida Dilomen and family, Mercy Ortega, Sara Espanyo. Thanksgiving for J. Reynald Almohela for Pharmacist Licensure Examination by Makabuhay Almohela family. Happy birthday, Ella, by Ella Ann Conscienciano and family. For the special intentions, for guidance and to pass the midwifery board exam of Maria Andrea and Ruby Jomna by Maricho Mangampo,
for nursing board exam of Kyle by Sweet Saiko and family, for passing the nurse licensure exam by Raymond Joseph Galido, for birthday blessings by Miraflor family, Josette Perdigon, Denilyn Miraflor, for Mercy and Nini by Mercy Ortega, to pass the November 2024 Philippine Nursing Licensure Exam by Camille Blossom Inocencio and Mila France Angilver Maria Chavez. For eternal repose of the following soul: Salvacion, Dolot Can Alcantara family; All Souls, Dolot ni Roderick and Elnis Dilavin; Illuminada, Juan, William, and All Souls; Dulot ni Nida Dilomen and family; For All Souls by Mercy Ortega; Santos and Ricardo by Anonymous; Attorney Mark Philip and Lilia by mga Ngampo family; Michael, Angelo, and Leonarda by Dizon family. Ngunyan po na Domingo, pinapagurumdum kita kan sa tuyang pangapudan na maglaom sa buhay na daing kasagkoran. Sa mga babasahon ngunyan, inaalok kita na paghurup-hurupan ang pagkabuhay liwat asin kan panuga manungod sa buhay na daing kasagkoran. Buksan niya to ang satuyang mga puso sa tataramon kan Diyos. Pakusugon kita sa satuyang pagtubod, asin giyahan kita sa satuyang paglakbay, pasiring sa kahadean kang kagurangnan. Matindog po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Nagkakatiripon kita sa ngaran kan Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu, Mga tugang sa dakulang kapakumbabaan, akon tan sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tukang, tanagkasala ko rin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangan ng Diyos. Mayrak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawaran sa tong makasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamibi kita, Diyos na makakamhanasin maherakon, kaugaying likayan kami sa gabos na makaiwal, tanganing talingkas ang kalag siring mananhawak, sunodon mi sa bilog na isip, ang mga bagay na sa diri mo. Uli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay mong nabubuhay as sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang Diyos matinao, yan ang patutuo na madadangog niyato sa inot na babasahon, maski sa kadaihan, kunihirais ini, magbubunga ning dakol, ang inot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Kan mga aldaw na ito, nagduman si Elias sa Sarepta. Asin kan mag-abot siya sa trangkahan kan banwa. Nahiling niya ang sarong babaeng balo na namumurot nin igatong. Sinabihan niya ang balo, "Darahi ako ning tubig na maiinom." Kan maghali na ang balo, tanganing magkuan ning tubig. Inapod siya ni Elias, "Darahan mo man ako ni nagkapirang tinapay." Nagsimbag ang balo. "Minasumpa ako sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa imong Diyos. Namayo ako ning tinapay.
Igwa na sana ako nin sarong gugom na arena sa mangko, sa kakadikit na lanay ni oliba sa dulay. Nagdigdi ako tanganing mamorot ni nagkapirang igatong nadadarahon ko pabalik sa harong. Dangan aandamon ko ang kadikit na pagkakan para sa ko asin para sa sakong aking lalaki. Huring pagkakan minaiyan, dangan magagada na kami sa gutom. Dai ka mahadit, ang sabi sa iyan ni Elias, magpuli ka na dangan andamon mo ang sa imong pagkakan. Alagad gumibo ka ngo nanin sa dit na tinapay, asin darahon mo sa ko, dangan andamon mo ang natada, para sa imo asin sa imong aking lalaki. Huli ta ini ang sinasabi nin kagurangnan. Ang Diyos nin Israel, dai mauubusan nin arina an mangko, asin dai mauubusan nin lana an dulay, bago ako ang kagurangnan, magpadara nin uran. Naghali ang babaeng balo asin ginibo ang sinabi sa iya ni Elias, dai sinda na waraanin pagkakan sa laog nin dakul na aldaw. Susog sa panuga nin kagurangnan, sa paagi ni Elias, an mangko dai naubusin nin arina, asin ang dulay nin lana dai nagkulang. An tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya nin hustisya sa inaapi, minataonin kakanon sa nagugutom, pinapatalingkas nin kagurangnan an mga bilanggo. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Tinatawanin pakahiling an mga buta, binabangon niya ang mga napadungkal, namumutan niya ang mga matanos, ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan, alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan. An kagurangnan hade sagkod paman, an sa imong Diyos o Siyon, magahade sa panahon na daing kasagkuran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Ang pagsakit ni Kristo, nagdara sa to ning kaligtasan. Sa iyang pagdusay ning buhay, kita naligtas sa kasalan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Ebreyo. Dain naglaod si Kristo sa santuaryo, nagibo sa nakan tao, asin kaagid sa nakan tunay na santuaryo. Naglaod siya sa langit mismo, saen nakikiatubang siya sa Diyos para sa to. An halangkaw na padi, minalaog sa kabanal-banaling lugar, taon-taon, na may darang dugo nin hayop. Alagad, dain naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sadiri niya nin dakul na beses. Tako arog ka iyan, dakul na beses man puta na siyang nagtios, puon nalalangon ang kinaban. Alagad, sarong beses sa nananggad siyang nagpahiling, ngunya na madali nang umabot ang katapusan kan panahon, tanganing paraon ang makasaalan, sa paagi kan pag-atang kan sadiri niya. Itinalaan na sarong beses sa namagadan ang lambang tao, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo inatang saro sa ng beses para sa paghali kan mga kasaalan, kan dakul na tao. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasaalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pagtukdo ni Jesus, nagsabi siya,
Maglikay kamo sa mga paratukdo kan katugunan, nabuot, maparalibot, nakasulot nin mahalabang gubing. Asin pagtauhan galang sa mga plasa. Buot nindang magtukaw sa mga piling tukawan, sa mga sinagoga, asin makabisero sa mga bangkete. Inuubos ninda ang mga rugaring kan mga babaeng balo, dangan sa ginsagi na namibibi nin halawig. Mas magabat ang padusa sa inda. Mantang nagtutukaw si Jesus sa loob kan templo, harani sa lalagan kan limos, minasdan niya ang mga taong naghuhulog kan sa indang kwarta. Dakol na mayayaman, ang naghulog nin dakol na kwarta, dangan may sarumdukhang babaeng balo na nag-abot asin naghulog nin duwang kobreng kwarta na ang halaga sarong sintabo. Inapod ni Jesus ang siya mga disipulo asin sinabihan, sa katotoohan sinasabihan ko kamo, ando kang balong ini, mas dakol na itinao kikan gabos na naghulog sa lagan nin limos. Ulitan gabos nagtao kan sobra na nindang kwarta, alagad siya sa iyang pagkadukha nagtao kan gabos niyang ikabubuhay. An maray na bareta kan satong kaguranan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ando kang balong ini mas dakol na itinao, kikan gabos na naghulog sa laganin limos. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. Sa ating pong mga papagbasa ngayon, para po bagang naging bida, yaong mga widows, yaong mga balo. In the first reading and even in the gospel. Noong kapanahunan, yaong mga balo sila po yaong isa sa mga tinuturing na mababang uri ng tao sa lipunan noon. Kadalasan, sila rin po yaong lagit-lagit nasa templo and siguro even now. Di ba karamihan kapag kabalo na, lagit-laging nasa simbahan. Totoo rin po yan sa atin ngayon. Kanya nga, kung atin din pong pagmamasdan, kahit yung mga lingkod ng simbahan, karamihan po dyan, balo. Kaya naalala ko po ang aking nanay. Every day, nasa simbahan, nagsuserve. MBG o kaya LECOM. Ngunit po mga kapatid, kung ating titignan po, totoo ito'y nangyari noong kapanahonan. Pero merong ipinapakitang magandang mensahe sa bawat isa sa atin ang ating mga pagbasa ngayon. At isa na po rito, yaong pagbibigay ng buhay ng mga balong ito sa pamagitan ng paglilingkod sa templo. Kanya nga, sa gitnang bahagi ng ating ebanghelyo po ngayon, dito'y maririnig po natin yaong sitwasyon na kung saan pinagmasdan ni Jesus yung mga taong nagbibigay ng kanilang, kumbaga, alay or alms, o kaya naghuhulog ng kanilang abuloy o kaya alay simbahan. Nung panahon po, kung makikita po natin, yaong lalagyan ng mga alay para po bagang ganyang metal. Parang ihulog mo lamang po doon. Tapos kapag ka naghulog po, doon po maririnig yaong hinulog. Kaya noon kapag ka medyo maingay, sasabihin ng tao, maraming hinulog, kaya wow. Pero po ngayon, baliktad naman po ang nangyayari, lalong-lalo na sa ating paglilimos. Ngayon po, kapag ka maingay, sasabihin, barya lang, nakakahiya. Sasabihin ng iba, ay kokonte. Kapag ka walang ingay daw po, sabi, malaki. Kasi papel. Ngunit po mga kapatid, hindi po ito yung punto po natin dito. Ano po yung mahalaga? Malaki man o maliit, ito po'y mahalaga sa Diyos. And most especially, the intention and motivation of giving. Kanya nga, sa ating pagbasa sa lingkong ito, tayo'y tinuturuan ni Jesus ng tunay na diwa ng pagbibigay.
Mga kapatid, madaling magbigay kung ito ay extra o kaya labis sa atin. Pero kung importante o mahalaga sa atin ang ating ibibigay ay ibibitawan po natin, ay para po bagang napakabigat, para po bang hirap po tayo na ibigay ito. Ngunit po kung ating pong pagmamasdan, ang babaeng balo sa ating pagbasa ay nagbigay lamang ng dalawang, sabi nga, plata. Ito'y 2 kusing at nangangahalaga lamang ng isang pera. Pero ito na ang kabuuan ng kanyang kabuhayan. Ibig sabihin, hindi sa halaga ang pagbibigay, kundi sa pagsasakripisyo kung ano ang mahalaga sa atin. Kanya nga, kung ating pong titignan, yaong 2 pirasong platang ibinigay ng babaeng balo, ito'y nangangahulugan ng pagbibigay din po ni Jesus ng kanyang sarili. 2 bagay po ito, the humanity and humility of Jesus. Kanya nga, sa 2 pagbasa, dito po natin makikita na buong buhay ni Jesus, ibinigay niya po. Handa po siyang magsakripisyo at nangyari na nga po. At nangyari yaong pagpapatawad ng makasalanan. Kung kaya po mga kapatid, ang tunay na diwa ng pagbibigay ay ang pagsasakripisyo ng ating oras, panahon, talento, kayamanan para sa Panginoon at pagtulong sa mga nangangailangan. Marami pong mga mayayaman, especially mga sikat din, na nagbibigay ng malaking pera o halaga sa simbahan o kaya sa mga organisasyon. Ngunit po mga kapatid, hindi nila kayang isakripisyo ang kanilang oras o panahon para simbahan at sa kapwa. Ibig sabihin, hindi mahalaga ang kanilang ibinigay. Ito ay extra lamang o kaya labis lamang sa kanilang kayamanan. Ang tunay na pagbibigay ay galing po sa puso. Dahil kung ito ay galing sa puso po natin, ito ay nagbibigay kapurihan sa Panginoon. At isa pa, kapag tayo po'y nagbigay galing sa puso, di ba, ang sarap ng pakiramdam. Di ba, ang saya. Kanya nga po, kapag po tayo'y nagbibigay ng ating alay sa Panginoon, masaya nga po ba kaya tayo? O baka mamaya maglalagay po tayo doon sa collection bag na pipilitan lamang. My dear brothers and sisters, let us give alms, let us give and share what we have through our hearts. Hindi po yaong ang iba nga, pakitang tao lamang. Kanya nga minsan, kapag 1,000 ang ilalagay doon sa basket, matagal bago bitawan. Diba? Para pong dinidisplay. 1,000 hinulog ko. Pero hindi po yun ang tinitignan ng Panginoon. Mga kapatid, tulad ng babaeng balo sa kanyang kawalan o kahirapan, nagbigay pa rin po siya sa Panginoon. Bakit? Siya po'y nagtitiwala na hindi siya pababayaan ng Panginoon sa kanyang material na pangangailangan. Kanya nga po naalala ko po, itong isa kong kaibigan. Totoo, hindi naman po siya masyadong mayaman. Ngunit kapag mayroong lumalapit po sa kanya, hindi niya po matiis na tumulong kahit walang-wala na po siya. Kanya nga, sinabihan din po siya ng isa naming kaibigan, bakit binibigay mo pa? Yaan at wala nang natitira sa'yo. Lagit-laging sagot na lamang po niya, hayaan niyo na. Meron naman at merong ibibigay pa sa akin ang Panginoon. At lagi pong nangyayari, totoo nga. Kanya nga sabi niya po sa akin, alam mo pa, every time na wala na ako,
hindi ako nag-i-expect. Binibigay at binibigay din sa akin ng Panginoon kung ano yung kailangan ko. Kanya nga po mga kapatid, even if parang feeling po natin walang-wala na po tayo, we still need to share. Dahil di tayo pababayaan ng Diyos. At lahat, ibibigay po sa atin ng Diyos. Amen po ba? Amen. Sino pong handang magbigay mamaya? Maliit man o malaki? Dahil merong Panginoon na alam po natin, susuklian at susuklian yang ating ibibigay basta't galing sa puso. Mga kapatid, kung hindi matibay ang pananampalataya ng babaeng balo, baka hindi niya po ibinigay lahat ang nasa kanya. Ang matibay na pananampalataya ay handang magbigay para sa kaharian ng Diyos. Ang buhay ng mga santo ay buhay na pagbibigay para sa kaharian ng Diyos. Ang daan pala para sa kabanalan ay ang pagbibigay ng ating buhay para sa Panginoon. Ang Panginoon na ating buhay. Kaya mga kapatid, naway ating patibayin at palakasin ang ating buhay pananampalataya upang hindi natin pagdamutan si Jesus sa ating oras o panahon. Dahil ang taong puno ng pananampalataya ay handang magbigay para sa Diyos at sa kapwa. Ang babaeng balo sa ating pagbasa ay may matibay na pananampalataya. Ibinigay niya ang lahat ng lahat ng nasa kanya sa Panginoon. Ang pagbibigay ng galing sa puso ay nagpupuri sa Panginoon. Magsitayo po ang lahat para sa pagpapahayag ng ating pananampalataya. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kang langit asing kandaga. kagibok kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin tayo nahihiling. Asin Asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bakon gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki tayo dinalang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya na kaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman, huli kan Espiritu Santo, kay Birhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, kampanahon ni Poncio Pilato. Nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw, na buhay liwat, susog sa kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tukanama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ansayang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong tubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Tagob sa puso kitang mamibi sa Ama, na nagtataonin tinapay sa mga nagagutom, asin nagsusurog kan mga diretsyo, nin mga balo asin mga ilo. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, dainanggad magluya sa pagtabang sa mga dukha, asin mga nagagabatan sa buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing rangahon asin pakusugon kan Diyos, an mga nawaranin agom asin ngunyan mayo na ning kadamay-damay na nagmamahal.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsusolo bilang magurang na daing katuwang sa pangataman kan kaakian, magtalubo sa kabanalan ning buhay, asin bendisyonanin kan Diyos no na pagkamuot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hulikan sa tuyang pangataman, ikaayon kan mga nagihelang an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan niyatong kadugo, asin katuod, padaguson kan ama sa iyang iirokan, na daing kasagkoran, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit ton, buksan mo ang sa muyang mga puso, sa mga yaon sa kapalibutan, tanganing mamidbid mi an sa imong presensya, sa makapwa asin katuod, dangan makamtan mi ang kaugmahan, sa pakisumaro sa inda, uligi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indong atang. Magkanikong ako ni Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kang Kan kagurangnan kagurangnan nanatang sa iyo makamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimimbi kami, kaugayeng hilnga ang mga sakripisyo mo niyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi, huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaasan mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makamhan na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay ning tawo. Sa pagtios, pinara niya ang sa mong makasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadhan, pinugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaiba kan kadakol-dakol na angheles sa sinsantos, nag-awit kami sa imo kan himno nin kaumawan, laing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan ikananggadan banal, burabot nin gabos na kabanalan. Kaya ning mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin itinaw saya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kayni. Kaynian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya manin kalis, asin kiraray pagpasalamat sa imo. Itinaw saya mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kayni. Tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson, para sa indo asin para sa dakol, para sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrumdum kan siyang pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin makapaglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagkasararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man, girumduma sa iyong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Mauntok po kita ning kadikit na panahon, asin rumdumon ta po, an kalagkan sa tuyang mga namumutan, nayaw na sa ikaduhang buhay. Asin ang mga kalag na nakalista sa Salt Mass Association, asin ang kalag ni Rebecca, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen ay na kan Diyos. Kay iba ni San Jose sa esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos sa santos, na kay tupa nagpagayagayas sa imo. Magkanigong maging keras kan buhay na dahing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siyaring man. Huli sa aki imong, si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon.
natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangas kitang magsabi. Agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga daw niyamoan katoninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa kabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katoninungan, iwinawalat ko sa indo. An sa kong katoninungan, itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, susug sa imong kabutan. Ika na bubuya sinagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katoninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinrauhan po kita kan katoninungan ni Kristo.
Uyaan, Kordero kan Dios. Uya, nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan kitang mga inapod sa pagpamanggikan, Kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mabibi kita. Kagurangnan pinakakan sa banal na atang, as sinagahagad kan sa imong pagkaherak. Nagpapasalamat kami sa imo, na sa pagbulos kan sa imong spirito, magdanayan grasya nin katanosan sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan, Hurigi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukop po ang gabos. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo nag-abot po sa 42,691 pesos and 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 3,345 pesos and 55 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,598 pesos and 75 centavos para po ini sa pro seminaryo. Siring man, magkakaigwa po nin special black screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30 aldaw nin Sabado sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga maut magbakal ng ticket, available po ang ticket sa opisina. Maut mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging simana. Mga anonymous, 2,000 pesos, 1,400 pesos, 1,000 pesos, 200 pesos, tulong anonymous na 500 pesos. Belen de la Torre and Family, 1,000 pesos. Baldon Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan matindog po ang gabos para sa oring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ido ko po sa indo mga payo asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Ang katuninungan kan Diyos na nangingibabaw sa gabos na pagmati, magbantay kan sa indo mga puso asin sa indo mga kaisipan, sa pagkamidbid asin pagkamuot kan Diyos, asin sa sayang aki sa tong kagurangnan sa Jesucristo. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan, anama asin nanaki pati ang Espiritu Santo. Amen. Hilig asin magdanay sa indo sagkot paman. Amen. Amen. Tapos na pa ng selebrasyon, lakaw asin hiras ang pagkamuot kan Diyos. Salamat sa Diyos. Good evening po, parakpakanta po ang mahal na Diyos, asin Santa din.